Nous sommes aujourd'hui vendredi 15 avril 2022 et c'est un plaisir renouvelé pour moi, mesdames et messieurs, de vous retrouver ce matin pour ce flash d'information. Sachez que le Premier ministre Albert Ouedraogo était hier à Dori pour rencontrer les forces de défense et de sécurité qui sont au front dans le cadre de la lutte contre le terrorisme. Il est allé apporter un message de reconnaissance, d'encouragement émanant du chef de l'État. Lors de sa visite, il a signifié que la question sécuritaire reste la priorité majeure de tous les Burkinabés. Le chef du gouvernement a rassuré les forces de défense et de sécurité que des actions sont en cours pour permettre la libération des zones occupées par les terroristes. Il a aussi indiqué que parmi ces actions figure l'amélioration de la collaboration entre les forces de défense et de sécurité et les volontaires pour la défense de la patrie. C'était également l'occasion pour le Premier ministre de rendre visite aux déplacés internes basés à Dori. Le nouveau premier président de la Cour des comptes, Latin Poda, a prêté serment hier en présence du chef de l'État, le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba. Il a juré de remplir fidèlement sa mission, de l'exercer en toute impartialité et de garder le secret des délibérations et des votes. Il entend placer son mandat sous le signe de la communication pour faire connaître davantage la Cour des comptes, ses missions ainsi que ses résultats. Le mouvement pour le changement et la renaissance de l'ancien ministre Tahirou Barry s'est prononcé sur la situation nationale que traverse le Burkina Faso. C'était l'occasion pour les responsables du MCR de demander aux nouvelles autorités de se départir des dépenses de prestige. Selon Tahirou Barry, le Burkina Faso est au bord de l'effondrement. Il appelle les nouvelles autorités à décréter l'état d'urgence humanitaire et à une contribution de solidarité sur le revenu pour répondre aux besoins humanitaires présents. Une nouvelle structure de la société civile dénommée Nouvelle éthique en abrégé, NET, appelle la population à une trêve patriotique et à une alternance générationnelle. Face à la presse hier à Ouagadougou, les responsables de cette société civile ont invité les nouvelles autorités de la transition à se départir de la passion politique. Et cette nouvelle organisation de la société civile demande aux autorités de rester concentrées sur l'objectif de restauration et de sauvegarde du territoire national. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis de bout en bout. Le flash info amoureux, c'est pour tout de suite avec Zakaria Kabore. Y bara kʋʋsgo tɩ rũnd kãngã yibeoogã d kiba koeesã sẽn na n dɩk n taas yãmbã d na n deng n kẽngame n tɩ wĩneg tɩ Burkina Faso ka ne premier ministre la reta Albert Ouedraogo ad zaame b zẽka b noor n kẽng Doori ad yaa sẽn na n tɩg n keng sodaasã pelse bãmb sẽn be be n zabd sẽn dat n fãag Burkina Faso wotone wã ne ministrã sẽn tɩg n ta wotone wã b kẽnga sodaasã pelse la b wĩnegi tɩ b sẽn da be be n zoe mood moos ninga wã bãmb pẽgdb lame la b sẽn dat moasã yaa wʋsg pãnga tɩ Burkina Faso wen vɩɩsa a naasã bɩ b tõog n zab n dɛɛga b wĩnigame me tɩ sã ne bãmb roog rũnnã wã bãmb rɩksa noe sẽn na yela tɩ sodaasã tʋʋm ne buud toor-toorã tõog n gã taaba yɩ no-yãnga tɩ sã n lagem taaba zab ninga b sẽn dat n zabã b tõeme n tõoge sã ne premier ministre sẽn zẽka noor n kẽng sã ne Doori bɔbgame a kell n tũnuga beene n na n tɩg n kese sã ne zoɛtb zaka sẽn be beene la a na n kẽng bãmb me pelse la b na n ges bãmb sẽn na n tõa n to-to n na n tõog n sõng nin-bãmba rãmba. B sã n kell n pas Burkina Faso kaane, ada a Latin Poda sẽn yaa ned ninga b sẽn zĩnigi Cour des comptes la sul ninga sẽn geta Burkina Faso arzɛka koglg yellã, ad bãmb yɩɩ zaamẽ la b wẽne la b na n dʋʋsa neb tʋʋm noorã taoore. La yɩ tõnd tẽngã taoor soaba ret lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba taoore, la bãmb me sẽn zĩnd wotone b wingame tɩ bãmb tʋʋmda b sẽn dɩk n dogl bãmb wotone wã, bãmb na n tõogame n tʋma ne pʋ-peelem la bas yado la b tõoge tɩ bũmb ninga sẽn dat tɩ yɩ vẽeneg fãa bɩ tõog tɩ yɩ vẽenega. Wingame tɩ bãmb sẽn dʋ woto wã, bãmb sẽn na n tʋm n tɩ yɩd fãa yaa b tõog kibã kɩsg wɛɛngẽ sẽn na yɩl tɩ b bãnge bãmb tʋʋm noorã la b tõog n tʋme na yɩ tɩ Burkina Faso tõog n kẽng taoore. Al Burkina Faso ministre kʋdre t'a Tahirou Barry, yẽnda parti wã ne a poorẽ dãmba zaame bãmb me sɛga kiba kɩt bãmb yaa sẽn na yɩl n kõb koɛɛga sẽn kẽer ne tẽngã nu-gãagɛ rũndã rũndã wã. A Tahirou Barry kosa sã ne tẽngã taoor dãmba tɩ roog rũndã wã bãmb sẽn n tʋg n puk n nif n gesa yaa tʋʋm sẽn na n tʋme n na yɩl n tõog n naf Burkina Faso wen vɩɩsa a naase la rik ligdã n fẽ vɩɩdẽ wotone. Ne a Tahirou Barry ne a parti wã taoor dãmb wingame tɩ tẽngã taoor tʋg n yikame n maan ne yãgbo na yɩ tɩ nin-buiidã tõog n paam dɩt la tɩ bala roog rũndã wã a yaa zu-le kãsenga sẽn namsd Burkina Faso wen vɩɩsa a naase. Sul-kãngã rʋga Burkina Faso kaane, b pa maan politik sẽn boond tɩ société civile tɩ boond b tɩ Nouvelle Éthique. D bãmb yẽ wingame tɩ Burkina Faso wen vɩɩsa a naasã nebã fãa tog n gada Burkina bala n tõog n tʋm tɩ Burkina Faso kẽng taoore, la b sẽn na n leb n tɩg n paas koeesã yaa b sẽn kos tẽngã taoor dãmba tɩ b ratame tɩ b ra kẽes b meng politik wɛɛngẽ n tɩg n yɩɩda b yik n ges bãmb sẽn na n tʋm to-to sẽn na yɩl n tõog n sõng Burkina Faso wen vɩɩsa a naase tɩ kẽng taoore, wala bãmb da maan koe zugu tɩ bãmb sẽn dʋʋd wotone wã yaa sẽn na yɩl n tõog n fãag Burkina Faso wã. B modg tɩ yẽnda soabã yɩ vẽenega tɩ Burkin bi wã sẽn kũud n tɩ yɩɩd fãa yaa bõn-kãng soabã. Kiba koɛɛsa na n teka zĩ-kãngã tɩ d pʋʋsd yãmb fãa gilli sẽn ges Savane TV wakat kãngã wã, y bark wʋsgo.